Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv muaj peb nqe lus los yog tias peb yam uas yuav tuaj hais rau peb sawv daws mloog. Peb yam no yog peb yam uas yuav ua kom yus muaj txoj kev kaj siab los yog txoj kev zoo siab los yog tias xav tawm es txoj kev daws yus cov teeb meem thaum uas tab tom muaj kev nyuaj siab, kev ntxhov siab, kev tu siab los yog tias yus txom nyem siab ntsws ua dab tsi los ua tsis tau, tsis muaj lub dag zog yuav ua ib yam dab tsi, nyuaj siab tas li xwb yom. Ces muaj peb yam no coj rau nej sim coj mus ua seb zoo cas na. Xws li ib ces yog saib daim iav yom, saib yus tus kheej hauv daim iav ces ua lub ntsej muag luag ntxhi rau yus tus kheej. Ces ua ntej ntawd yus xav txog yam uas yav tag los, yav tag los yom, yav tag los uas yam yus ua zoo zoo na, nws muaj dab tsi dab tsi dab tsi ces xav yam zoo zoo ntawd ces saib hauv daim iav ces xav qhov zoo ces luag rau yus tus kheej thiab qhuas yus tus kheej tias, o, kuv yog ib tug neeg zoo sav, kuv xav kuv ntxim hlub luaj li, kuv yog ib tug neeg muaj txoj kev xav zoo, kuv tau pab tib neeg los lawm ntau leej ntau tus, kuv kuj tau ua tej yam zoo zoo los lawm thiab kuv kuj muaj qhov zoo npaum no npaum no yom. Ces yus qhuas yus tus kheej thiab yus luag ntxhi rau yus tus kheej hauv, thaum uas koj xav txog yam zoo zoo yav tag los uas koj tau ua, ua rau koj muaj txoj kev zoo siab thiab xav tias yus yog ib tug neeg muaj nqis, yog ib tug neeg ua dab tsi los yeej ua tau, ua rau yus txoj kev muaj kev kaj siab zog tuaj yom. Ho yog ob ces yog es koj txhob xav dab tsi thaum koj txhob nyob ib leeg yom, thaum nyuaj siab ntxhov plawv ntawd koj txhob nyob ib leeg, koj yim nyob mas yim nyuaj siab, yim nyob mas yim xav dab tsi los xav tsis tawm os, ces koj yuav tsum yog tawm, yuav tsum tawm mus ncig ua si tom tej nram tej, mus ntsib tus ub tus no, taug kev mus kom ntsib leej twg los mus nrog lawv tham ua li ub li no, mus pom luag tej ua dab tsi pab luag tej ua ub ua no kom yus txhob nco qab txog yus qhov kev nyuaj siab yom. Ces ua rau yus, yus mus pom ub pom no, pom luag tej tham lus muaj txoj kev zoo siab kev lom zem, pom ub pom no ua rau yus xav tau ntau yam yom, ua rau yus pom kev dav, pom ub pom no ces ua rau yus kaj kaj siab, ces ua rau yus xav tawm ub tawm no yom, ces ua rau yus tsis nco qab xav txog yus qhov ntawd ces ib chim ces koj mus mus ntawd ib chim ces koj kaj siab ces ua rau koj tsis nyuaj siab lawm los yog tias koj xav tawm tias, o, kuv paub lawm los tias kuv yuav ua li cas rau kuv txoj kev nyuaj siab no, ces kuj ua rau koj xav tawm thiab na yom. Ces xws li peb ces qhov peb no mas muaj ntsis nyuaj tab sis yog ua tau haj yam zoo. Qhov peb no ces yog ua ntej ntawd ces koj yuav tsum nrhiav ib tug neeg, lub sij hawm thaum koj nyuaj siab tshaj plaws ntawd yom, ces koj nrhiav ib tug neeg uas koj tso siab tau thiab koj ntseeg siab tau thiab koj xav tias koj yuav qhia tau koj qhov teeb meem rau nws thiab koj nrog nws tham nws yuav muab tau txoj kev xav zoo rau koj yom. Koj nrhiav tus neeg ntawd koj hu mus nrog nws tham los yog tias koj mus ntsib nws mus nrog nws tham, es mus tham koj cov lus, tham kev nyuaj siab, tham ub tham no kom ua rau yus kaj siab yom. Ho yog tias koj xav tias kuv yeej tsis muaj leej twg, kuv xav tsis pom leej twg li, tab txawm kuv tsev neeg los kuv yeej nrog lawv tham lawv yeej tsis ua rau kuv kaj siab tau los yog tias kuv tej phooj tej ywg los lawv yeej, tej tug yeej tias lawv nyob deb deb tham tsis tau los yog tias tsis muaj ib tug phooj ywg uas yus tso siab yus yuav tham tau yus tej teeb meem thiab yuav hais lus rau yus kom yus kaj siab tau yom. Ces koj, yog tias koj tsis muaj tus yuav nrog tham ntawd ces koj ua tseem sov txog hauv kev os ces ib txog ces yog koj pes mloog cov neeg uas lawv hais lus txhawb siab hauv internet yom, xws li YouTube los kuj muaj ntau ho Facebook los kuj muaj ntau, xws li yog peb Hmoob, cov peb Hmoob hais mas muaj tsis tshua ntau tab sis yog tias cov neeg Thaib neeg txawv teb chaws lwm yam lawv hais txog mas muaj ntau na. Ces koj pes nrhiav hauv xav tias feem ntau neeg yeej tsum paub lus Thaib yom, ho yog cov nyob txawv teb chaws lawv yeej tsum paub neeg txawv teb chaws cov lus ces koj pes tshawb cov ntawd koj mloog ua rau yus muaj txoj kev kaj siab rau qhov lawv hais txog es kev ua lub neej, kev nkag siab tus kheej, kev daws teeb meem ntawm yus tus kheej hauv lub neej ua rau yus muaj txoj kev kaj siab. Ho yog tias ib txoj kev ntxiv yog tias koj tsis ua li ntawd no ces koj pes nrhiav cov ntawv uas lawv sau txog kev ua lub neej yom, kev ua lub neej nyob no yus yuav ua cas yus thiaj tsis muaj txoj kev nyuaj siab, yus ua cas yus thiaj kaj siab, yog yus ua cas yus thiaj nkag siab yus tus kheej thiab yus nkag siab lwm tus thiab yog tias thaum ntsib teeb meem yus yuav ua li cas yus thiaj yuav mus dhau sij hawm ntawd mus no ces koj nyeem cov ntawv no nws kuj ua rau yus kaj siab thiab yom. Thaum tsis yog tias koj nyeem tag yuav ua rau koj kaj siab xwb, tej mas kuj yuav ua rau koj xav tawm ub tawm no ntau ntau, yuav ua rau koj muaj txoj kev paub ntxiv, ua rau yus xav pom txoj kev tawm ntawm cov teeb meem yus tab tom ntsib na. Ces tag nrho ces muaj peb nqe li no xwb na, peb nqe li no. Nyob ntawm kuv tus kheej mas kuv siv peb nqe no mas nws kuj yog, nws kuj zoo thiab. Yog cia nej coj mus siv seb zoo li cas, nws puas zoo rau nej tus kheej yom. Ces yog leej twg muaj dab tsi xav ntxiv los sau ntawv rau hauv qab qhov video no, ces kom lwm tus lawv tau ho tau los nyeem ces lawv ho tau coj mus siv thiab. Es qhov twg kuv hais tsis zoo tsis yog los thov nej zam txim na, qhov twg nej xav tias nws kuj coj mus siv seb nws puas yuav zoo thiab ho nyuaj siab ces coj mus siv tej nyuag tsis zoo thiab no ces ib sim coj mus siv seb zoo cas xwb na. Li ntawd xwb os, peb mam sib ntsib dua. Ua lub neej mus lawm yav pem hauv ntej yam muaj txoj kev cia siab. Nyob zoo sawv daws, mam sib ntsib dua, nyob zoo, bye bye.